Oke, mancing sore mas bro. Maju, aduh, majur mas bro. Narik lele. Waduh, pancingnya lama nggak dipakai nih mas bro. Waduh, tumpul. Waduh, karatan mas bro. Lah mudah-mudahan dapat bobona. Udah lama nggak ngeblok nih mas bro. Kerjaan banyak, habis itu sakit mas bro. Satu, empat mas bro tajurnya. Habis hujan mas bro, biasanya kalau habis hujan mau dia lelenya. Ini rencananya mau nyoba casting juga nanti mas bro. Tajur pasangkan, baru tinggal nyoba casting. Mau nyoba spinner mas bro, baru beli kemarin, belum dicoba. Oke mas bro, tempatnya udah kepasang. Ya, ini para kecil mas bro. Mudah-mudahan ada lembatnya. Nampak goyang-goyang mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo babone. Dah, biar gitu aja mas bro. Walah. Ayo, konobe. Iya. Mudah-mudahan babon mas bro. Waduh, banyak apanya mas bro. Wait, apa? Nyampe enggak?
nggak nyampe. Aduh, wah susah mas bro tempatnya. Mudah-mudahan yang susah ini yang besar ikannya mas bro. Ya mantap, kita tunggu hasilnya mas bro. Kita nengok, cari, tinggal casting dulu, mudah-mudahan dapat tajuran mas bro. Ada isinya apa enggak? Aduh, alah, kosong. Kosong. Kosong mas bro. Ini, aduh, ya kok dapat kotasnya ini mas bro. Kotas apa cana maru? Cana maru, cana mas bro. Nah, alah, aduh, dapat mas bro. Wah, tapi lagi. Piye iki? Lele mas bro. Mantap kan? Lele, oke mas bro. Lele dapat 2 mas bro. Satu lagi. Wah, ini sampai ketarik mas bro. Walah, weh, walah, walah, kosong mas bro. Dapat lele 1 mas bro. Oke, mantap.